Bekebelik enggau perhiasan Christmas nyadi asai ku semua diatu udah gagit magang. Kah gagit magang ka nyambut hari Christmas ba kitai ke ngelala Tuhan ba kitai ti nemu reti hari Christmas kitai nemu kitai gagit laban kitai sehari tu ngingat ke kitai penatai Tuhan Jesus ke dunia tu nyadi ke penyelamat kitai. Setuju semua? Setuju. Ni nemu bisi keda nya madah hari Christmas datai laban aku deka bulih hadiah. Ukai eh? Ok, aku bala ke ba rumah mega selamat Hari Christmas ngagai bala ke ba rumah. Nyadi aku percaya setiap kitai diatu udah nyiapka ati kitai deka nerima penatai Tuhan Jesus, ngingatka penatai Tuhan Jesus ba ba kitai. Nya ke jadi juruselamat 25 hari bulan nya endur kitai ngingatka pengada iya. Ok, ukai semina sekadar nitihka perayaan dunia baka ba TV peda kitai lebih ngagai Santa Claus, orang nerima hadiah. Tang tang ba kitai ke ngelala Tuhan, aku pechaya semua kitai nemu, kitai gaga laban pengada Jesus Kristus ba dunia tu nyadika Juruselamat kitai. Ok, jaku gerah pertama ari aku iya nya, Ok, tu pasal program Krismas 2023. Kemaya Krismas enti kitai ingat, enti kita enggai ke nyau saru hari. Krismas kitai hari satu minggu depan. Betul? 25 hari bulan hari satu minggu depan. Nyadi 24 hari bulan kitai ngintu hari Krismas begulai ba gerija ditu. Pagi nya kitai servis baka biasa. Udah nya kitai lalu bisi bisi gempuru bisi serumpu makai ba ditu makai kitai makai Krismas au. Antara te ke perlu deka gaga kitai iya nya semua bala ngemai pot bless ngemai Berekat mai pemakai kitai baka orang ke orang ke bumai nya ngemai padi mai beras. Nyadi kitai mai pemakai the best we give the best no kitai ngemai ke kitai ke ba ba menua selalu makai serumpu ngemai the best da bai kitai no kitai serumpu makai begulai. Maya maya nya mega kitai bisi betukar hadiah. Hadiah kitai munyi ke udah ditesaung lama tu uhh apa minimum eh maximum minimum lima ringgit. Harga paling rendah iya lima ringgit. Sepala. Sepala maksud iya dalam satu family, bisi apai, indai tauka anak tiga iku kini, setiap tu meri hadiah ke berega lima ringgit ke atas nya. Setiap au satu, dua, tiga, empat, lima ukai apai iya tauka indai aja termasuk anak. Ok bisi keda peda ku bisi udah nganjung hadiah ba dia, tulis nama au awakka kami nemu sapa ke udah nganjung hadiah. Laban awak ke maya kitai exchange gift ila, rindu kitai ila meda hadiah ke diberi bala kawan kitai masing-masing. Semua ngagit bala-bala anak aku udah meh meli hadiah, kami deh bala aku udah meli hadiah, bendar ngiga ka mungkus ke cantik-cantik kenu ke kami duai ok. Semangat ku semangat, semangat semua bala ka. Haa udah beli magang hadiah sapa dah meli hadiah? Haa sapa ni? Haa ke bedau meli hadiah nya cantik agi nya laban agi bendar berunding yang paling cantik. Ok. Ok. Nya udah magau ke ba gempuru. Diatu kitai ngagai announcement biasa. Ingat ke gempuru sampi kitai setiap hari tiga. Ok, datai kitu hari tiga enda milih asai ke untuk menikmati hadirat Tuhan, bejaku enggau Tuhan. Datai hari tiga ditu kami selalu besampi setiap hari tiga. Ok. Agi bisi utai bukai? Ok nadai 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 agi utai bukai nadai agi bisi announcement bukai enti nyema bisi lagi lagi kita tau betanya ngagai bala kami kitu ok um asai ku enggau ati ke gagit enggau ati ti lantang kitai dengan sukacita kitai deka nyembah Tuhan kitai deka ngingat ka kelahiran Tuhan Yesus ki ki datai ok aram ku nyerah tu uh aram kitai besampi. Aram kitai besampi magang. Ah mangkat dulu enggau aku. Gagit simpan dalam ati, aku selamat tegal Tuhan Jesus ada. Aku selamat tegal Tuhan Jesus mati ba kayu salib untuk aku. Ingat kitai tu selalu. Aku gagit ngintu hari Krismas laban aku ngingatka nya meh ngasuh aku idup ba dunia tu. Ti nebus aku ari dosa. Kingatka awakka kita gagit ngintu Krismas tu tegal bisi Juruselamat ti ada. Ok aram kitai besampi. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Shikirira dandara sakararara bandere sendererererererere. Haleluya Tuhan Jesus. Oh, siap tinggalkan hatiku. Jesus. Oh. Tuhan Apai kami di serega. Oh, terima kasih ya Tuhan Allah Taala. Sehari tu Tuhan mengingat ke kami Allah Taala. Tegal pengerindu Nuan Allah Taala. Nuan meri kami anak tunggal Nuan Tuhan. Datai ba dunia tu nyadi ke juru selamat kami Tuhan. Oh. Tuhan, kami Tuhan bersyukur, kami Tuhan berbangga memiliki Tuhan. Tegal pengerindu Nuan Allah Taala, Nuan nganjung anak tunggal Nuan ke serega tu, Nuan ngingat ke kami mega Allah Taala. Oh Tuhan, kami diselamatkan tegal pengawa Nuan Allah Taala. Kami diselamatkan Tuhan tegal pengada Tuhan Jesus ke dunia tu Tuhan. Ti meri kami harapan Tuhan. Oh ti meri kami pengidup baru Tuhan. Awak ke hari Christmas tu Tuhan kami bebendar ngintu ya Allah Taala. Ngintu Tuhan tegal kami ingat Allah Taala. Keselamatan udah bisi ba kami laban Tuhan Yesus ti idup ke kami lalu mati ba kayu salib untuk kami Tuhan Allah Taala. Oh Tuhan berkat ke setiap pengawa kami tu Allah Taala. Awak ke Christmas kami Tuhan ukai Christmas dunia Tuhan. Ukai Christmas ti rami untuk dunia Allah Taala. Tang rami Tuhan lami rami untuk serga Allah Taala. Untuk perintah kerajaan mandak serga Allah Taala. Haleluya Tuhan Jesus. Berkat jaga lindung setiap kami dalam kami ti ka ngintu. Oh tebatur ke pengawak tu Allah Taala. Awak ke kami mega Allah Taala jadi penginjil, penginjil dalam Christmas kami itu Tuhan. Ngingat ke pengada Tuhan Jesus Allah Taala. Thank you Lord. Sorak-sorai dalam hati kami karena kemenangan diterima kami. Sorak-sorai dalam kami Tuhan karena Tuhan Yesus juru selamat kami. Thank you Jesus. Thank you Lord. Haleluya Tuhan. Amin. Amen, amen. Shalom, selamat pagi semua. Lambaikan tangan kita. Say hi. Wow. Amen. Kita dekat muji Tuhan. Kita dekat bersyukur. Kita dekat manjung. Muji Tuhan pagi itu. Amen. Amen. Haleluya. Oh. Harap kita manjung. Manjung gagah hati. Ngerami ke pagi itu, ngerami penate Tuhan Yesus. Woo! Amen. Haleluya. Semua panjung puji semina kenuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Kami dekat maju tinggi ke nama Tuhan. Haleluya. Semua panjung puji. Semua panjung puji. Kesukaan bagi dunia Tuhan sudah datang Beri hatimu kepadanya Nyanyi sekalian alam Nyanyi sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam Kesukaan bagi dunia Kristus jadi Raja Surga bumi dan isinya Nyanyi puji dia Nyanyi puji dia Nyanyi puji dia Nyanyi, nyanyi puji dia Alam kita Kesukaan bagi dunia Tuhan sudah datang Beri hatimu kepadanya Nyanyi sekalian alam Nyanyi sekalian alam Nyanyi, nyanyi sekalian alam Kesukaan bagi dunia Kristus jadi Raja Kristus jadi Raja Surga bumi dan isinya Nyanyi puji dia Nyanyi puji dia Nyanyi, nyanyi puji dia Nyanyi, puji dia Nyanyi, nyanyi, puji dia Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Kesukaan bagi dunia. Karena Yesus sudah datang jadi Raja. Yesus jadi penyelamat kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh. Terima kasih ku bersyukur. Terima kasih Tuhan. Karena Engkau Bapa yang baik. Bapa yang setia. Kasihmu tiada banding ya Tuhan. Engkaulah segalanya bagi kami. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasamu memulihkanku, hati yang baru kau berikan untukku dapat melihat rencanamu indah bagiku. Kau kasih karena Engkau terlebih dahulu mengasihi kami Tuhan. Hati yang baru Kau berikan, terima kasih dapat melihat rencanamu indah bagiku. Kau ada di setiap jalanku. Haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya di dalam hidupku. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Kaulah segalanya. Di dalam hidup, di dalam hidupku. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Kaulah segalanya, Kaulah segalanya bagi kami ya Bapa. Di dalam hidup. Mari kita nyatakan bahwa hanya Yesus segalanya bagi kita. Oh kerajaanmu ya Tuhan, kebenaranmu ya Tuhan, itu bagianku. Kaulah yang ku pandang selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Tuhan. Pujian syukurku hanya bagimu dan hanya Engkau yang layak dipuji. Haleluya. Haleluya. Hanya Engkau yang layak dipuji. Oh, hanya Engkau yang layak dipuji. Jesus, hanya Engkau yang layak. Layak dipuji disembah. Layak dipuji disembah. Hanya Engkau yang layak dipuji disembah. Hanya Engkau yang layak Tuhan dipuji disembah. datai nyembah Nuan. Kami datai ngeninggi ke nama Nuan. Kami datai mulia ke nama Nuan. Laban Nuan Raja di atas segala raja. Oh, udah datai ke dunya tu. Oh, Tuhan, kami ngingat ke pemanas Nuan. Kami ngingat ke utai tu udah dikereja Nuan 2000 taun ti lalu. Tuhan, Nuan udah ngajung Anak Tunggal Nuan. Oh, jadi ke penebus kami. Jadi ke keselamatan kami. Jadi ke pemenang kami. Amen. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Layak meh Nuan dipuji pagi tu. Layak meh Nuan nerima sembah ari ati genap iko kami ti nyembah Nuan pagi tu. Terima kasih Apai. Kami meri pengidup kami jadi ke genselan, jadi piring ti idup, ti bebau rengut, ti ngenyenangka ati Nuan. Haleluya. Jesus. Dalam kita nyembah Tuhan, kita deka meri piring pemeri. Laban Allah Taala bala rindu ke dunya tu. Enda alai iya meri anak tunggal iya, Jesus Kristus, datai ke dunya tu nyadi ke penyelamat kitai, nyadi ke piring penebus kitai. Lalu beri enggau ati ti gaga. Tuhan rindu meda ati kitai meri enggau ati ti gaga. Haleluya. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar. jari kitai ti udah meri ngagai Allah Taala pagi tu. Apai kami di serega terima kasih ngagai genap jari ti udah ngenjuk piring pemeri ngagai perintah Allah Taala. Jaku nuan madah Tuhan lebuh kami meri kami deka diberi indah lebih agi ari ti udah diberi kami ngagai nuan. Berkat semua jari ti udah meri ngagai perintah nuan. Laka pemeri pagi tu Tuhan Pemeri nya ngerinduka ati Allah Taala, ngenyenang ngelantangka ati Tuhan, lalu nya nyadi piring ti bebau rengut. Tuhan tu persembahan kami, tu pemeri kami. Kami bai ngagai rumah sembiang. Ba rumah sembiang nuan chukup semua pemakai ti kena ngintu semua pengawa nuan ba dunya tu. Terima kasih Apai. Haleluya. Puji ke nama nuan. Kami mega besampi, Tuhan, nuan di tengah kami. Nuan bisi enggau kami. Nama Nuan Immanuel, Allah Taala ti besereta kami suba, diatu enggau belama iya. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua sudah besampi semua nyebut Amen. Haleluya. Kita duduk dulu. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Lalu lalu pagi tu mega kita bisi children church lalu ngangau ke semua bala anak kita. Bala paindai sida ya baik anak kita datai ke mua ngau bala pengajar children church pagi tu. Wow. Haleluya. Sah, come here. Okey, datai semak baik bala anak kita. Come here. Haleluya. Okey, datai semak-semak lagi kita. Okey, haleluya. Apa indai kita pegai anak kita? Okey. Aram kita semua bersampi ngangkat ke jari kita ngagai sida sekali lagi. Haleluya. Apai kami di serga kami nyerah ke semua bala anak kami pagi tu ngagai jari nuan sekali lagi. Terima kasih tiap hari minggu sida gagit datai ngagai perintah nuan. Lalu nuan rindu ke semua bala anak mit tu. Kami besampi ari mit sida ninga leka jaku Nuan. Ari mit sida ninga ajar ti datai ari Nuan. Lebuh sida besai tuai Tuhan, jaku nya enda kala lari ari pengidup sida iya. Kami mega besampi nengah anak mit tu mayuh kereja ajih digaga Nuan. Lalu sida iya mansang dalam pengidup sida iya. Sida mansang dalam pengidup roh sida iya. Kelimpah ari sida ti mansang ari segi pengidup fizikal sida iya. Tuhan berekat anak mit. Berekat bala pengajar ti ngajar sida iya enggau leka jaku Nuan enggau semua perengka ti datai ari Nuan. Lalu berekat semua bala apai indai ti ngemesaika sida iya. Oh terima kasih pagi tu. Berekat semua bala kami. Oh bala ketuai, bala gerija ti nyukung pemansang anak kami dalam pengidup sida iya betuaika Nuan. Tuhan terima kasih. Tu sampi kami. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi suah nyebut. Amen. Haleluya. Amen, amen. Selamat belajar ba sekolah sani minggu. Haleluya. Wow, haleluya. Au kitai mayuh temuai, mayuh bala menyadi kitai datai lalu kitai deka ngangkat ke sida iya pagi tu. Amen. Okey, tebab jari ngagai sida iya. Ari Sri Aman, ari Lubok Antu, ari menua bukai. Haleluya. Terima kasih madik ulih datai besampi besembiang enggau kami pagi pagi tu. Lalu enggau enda betangguh agi kita ngelalu ka senior pastor kitai Pastor Keraman mai kitai leka jaku Tuhan. Cuba jari sekali agi ngagai Tuhan. Terima kasih, terima kasih ngagai Apostle Philip. Amen. Sekali dah ngelalu ke penatai semua bala kitai, madah ngagai bakih kitai sepiak Tuhan berkat. Amen. Haleluya. Awak ke Tuhan berkat tiap iku bala kitai. Amen. Pengasih Tuhan terus ngau kitai. Haleluya. Wow. Terima kasih ngagai Tuhan. Amen. So, pagi tu, ke sambung kurang lebih enggau minggu siti nya kemari, leka jaku Tuhan. Ya, musim tu iya nya musim musim ti ngingatka kitai pasal pemesai pengasih Allah Taala. Amen. Ti ngenyukka anak tunggal iya. Sapa anak tunggal iya? Jesus. Jesus nyadika nama? Nyadika penyelamat tiap iku kitai mensia. Tu ti dikumbai kitai berita manah. Padah ngurus pia berita manah. Ya. Ba berita manah. Tang dalam musim tu Ba musim tu sekali da, kitai ngingatka pemanah Tuhan ti pemadu iya besai. Ba Hebrew, bab ti keempat, baris keempat terus ngagai baris baris kesebelas, leka jaku dia madah, Tuhan ba baris kesemilan, perati jaku baris kesemilan, Tuhan meri peluang ngagai nembiak iya bulih pengelantang. Padah ngurus pia. Tuhan meri peluang ngagai sapa? Nembiak iya, nembiak iya sapa nembiak iya? Kitai. Okey, bulih nama? Bulih pengelantang. Ya, bulih pengelantang. Okay, sebutlah ke jaku pengelantang. Now, lebuh kitai bejaku pasal pengelantang, bulih pengelantang ngagai pengidup kitai, leka jaku dia madah jaku asal shalom ngagai kitai, padah ngurus pia shalom. Ya, pengelantang, pengelikun nya dituju ke iya ngagai ti kitai mensia tu digaga berapa bahagian? Ka ka dua tiga iku orang nyaut aku. Kitai mensia tu digaga berapa bahagian? Tiga. Bahagian ke nama nya nama? Okey, runding kitai. Enti leka jaku Tuhan madah, Iya meri pengelantang ngagai runding kitai. Iya meri shalom ngagai runding kitai. Nama reti jaku nya ba ba kitai dah lebuh iya ditujuka ngagai runding? Reti nya awakka runding nya enda tusut. Padang urang sepiak nadai tusut runding. Nadai tusah runding. Ya, runding ti tusut, runding ti ngasuh tusah, runding ti enggai enda ulih tinduk orang enti tusah ati iya, tusah runding. Amat enda? Mayuh utai di dikerunding. Ya, irau ke tu, irau ke nya, irau ke nya. Amat enda? Ya, irau ke ruang bilik, irau ke uh, uh, pengidup diri empu, irau ke uh, nama utai ti nyadi. Dan lebuh leka jaku Tuhan nyebut, Iya meri pengelantang ngagai kitai. Iya meri nama? Runding ti Runding ti shalom, runding ti bisi pengelikun. Amen. Bisi orang ninga aku? So runding ti ti nadai pengirau, runding ti uh, nama nya ti nak tusut, runding ti nak tusah, nya ti ngasuh ati iya senang. Sebut ke jaku senang. Shalom ti kedua ditujuka ngagai ati. Ati bejaku ke pasal roh iya. Sebut ke jaku roh. Tiap iku kitai ti udah nerima Tuhan Jesus, kitai nya dikumbai diada ke baru. Betul? So roh Allah Taala ngada ke roh kitai. Lalu diatu roh ti disebut bisi pengelantang nya, iya bisi kaul enggau sapa? Enggau Allah Taala. Ingat shalom kedua dituju kini ngagai Roh kitai ngagai ati kitai. Lalu ati ti bisi kaul enggau Allah Taala. Orang ti bisi kaul enggau Allah Taala nya ti ngasuh ati iya gaga. Sebut ke jaku gaga. Lalu ba semkat lama madah ati ti gaga nyadi ubat ti ti bisa. Ubat bisa kena nama? Ngasuh tubuh kita gerai kan? Amat enda? Tang enti ati mengkang tusah belama, runding mengkang tusut belama, nama penyadi dah? Ha. Udah nya, shalom ti ketiga. Kitai nuntut shalom tu. Shalom satu ngagai nama? Pengelantang ti ketiga dituju ngagai runding, dituju ngagai. Roh ngagai ati dituju ngagai tubuh kitai. Lebuh iya di, pengelantang dituju ngagai tubuh, nama utai dipeda kitai ba tubuh dah? Pengerai. Haleluya. So, awakka kitai ngasaika pengerai iya ti disemayaka Allah Taala ngagai kitai. Amin. Tu iya nya musim Krismas. Musim kitai nerima berita manah ari Tuhan. Kena ngingatka kitai. So, nama leka jaku puin nombor satu di dia? Tu puin nombor satu, Tuhan meri kitai peluang. Meri ke kitai peluang nama? Peluang ngagai nembiak Allah Taala iya bulih pengelantang. Ayat kesatu, Allah Taala besemaya mai kitai tama ngagai menua ti disemaya ke Iya. Amen. Nama menua nya? Menua Kanan ke disebut ku kemari. Okey, kitai nibuh kitai nerang ke nya dalam. Kitai ulih describe nya nama reti menua nya. Tang ayat kesembilan, perati ke ba ayat kesembilan. Okey, ba ayat kesembilan. Ayat kesembilan nyebut, Tang Tuhan bisi jaku tangkan lebuh kitai deka nerima pengelantang, nerima eh, shalom nya tadi. Tama ngagai pengelantang iya. Ba ayat kesembilan, nama leka jaku ba ayat kesembilan dia? Turun ke baruh mimit dom. Okey, ba ayat kesembilan, leka jaku dia madah, Tang Tuhan nama bisi meri jaku tangkan anang kiah. Padang lu sepia anang kiah. Bab ti ketiga ayat kesatu mega nyebut madah ngagai kitai nyebut anang kiah. Nama reti jaku kiah? Ya, nama reti jaku kiah? Aku nanya bala ucuk, bala anak, nama reti jaku kiah? Ha? Bakih ha? Ngai nyadi ukai. Anang nyadi ke bakih kiah, okey? Nama reti jaku kiah? Okey, bahasa jak, belajar jaku Iban kita au. Okey, aku nanya baru. Okey, nama reti jaku kiah? Ha? Nanya ini, nanya ini. Ya. Kiah nal bakiahnya. Ya. Okay, nama arti jaku nya dah. Ngai ninga. Temil. Nemu jaku temil? Ngai ninga. Leka jaku Tuhan dikesemak ke baka benih. Ati iya nya baka ati batu, enggai ninga, baka ati batu batu. Ka nyadi benih tumbuh ba ati batu? Enggai nyadi, padah ngurus pia, norot. Nadai jalai enda pia. Amat enda? Ya, so nama ti mal ka jaku Tuhan dia madah? Ingat, Tuhan besemaya nama tadi meri penge lantang tang jaku padah iya anang nama? Anang kiah. Anang ati batu, anang temil, anang enggai ninga jaku baru diatu, anang nyadi anak manchal. Anang nyadi orang Kristian manchal. Nama reti jaku manchal lebuh kitai madah ngagai anak kitai, anak kitai enggai ninga. Manchal endal nama reti jaku nya dah. Iya enggai ninga utai ke dipadah apai indai iya. Amat enda? Enti kitai nyebut ya Anang nyadi Kristian manchal. Reti jaku nya nama nya? Ucuk, enti aku nyebut anang nyadi Kristian manchal, nama reti jaku nya? Ha? Kena ko? An anang sesat? Okey. Okey, bantu ya, orang ketuai bantu ya. Enti aku nyebut anang nyadi Kristian manchal, nama reti jaku nya? Reti nya, perati jaku nya anang nyadi Kristian manchal. Reti jaku nya ngasuh kitai, kitai mesti Kristian ti ninga. Amen. Kristian ti ngasi, Kristian ti ngereja. Nya reti jaku nya dia. Okay. So, nama padah nya ngagai kitai dah? Ya, padah nya ngagai kitai, iya nya tu, ingat Tuhan besemaya deka meri pengelantang, tang jaku padah iya anang kiah. Reti nya iya ngasuh kitai ngembuan ati ti ami. Laban semina ati ti ami ti alai leka jaku Tuhan ulih betumbuh, ngasuh pengidup sida nya ti dikesemaka dinga tu kayu, tu kayu. Tang tu kayu ukai kayu amat. Okey. Tang kayu ke disema ba Masmur bab ti kesatu, kayu nya sema tu baka tumbuh ba tebing sungai. Iya galak, iya enda takut ke kemarau datai. Nama reti jaku nya? Nya semua nya iya nya sempama gambaran. Ngagai kitai ti enda temil, ngagai kitai ti enda kih ati, leka jaku Tuhan nya betumbuh ba pengidup kitai, lalu pengidup kitai deka ngunjam dalam baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai, nya ti ngasuh pengidup nuan enda takut ke kemarau datai, nama reti jaku kemarau, penusah, pemedis, storm, okay, nama enda iya ka iya ti ditempuh ulih kitai ba dunya tu. Ka iya nama datai, kitai enda guyat, kitai enda rebah, kitai enda nangi. Nama kebuah? Laban urat kitai dalam, sebut jaku dalam. Lalu nya ti ngasuh iya deka mansut, ngemansut kebuah nitihka musim. Amin. Ingat leka jaku, Tuhan meri peluang enggau ruang ngagai tiap iku orang. Iya deka meri kitai pengelantang. Iya deka meri kitai pengelantang. Tang, Iya madah meri jaku tangkan, anang kih. Ingat enti kita bisi anak, anang meri nama iya kih. Okey. Anang kih. Dinga jaku tu. Dinga. Okey. Tama ngagai pengerusak, ngagai neraka, nadai sempadan. Nama kebuah ha legi aku nyebut, nama kebuah nyebut aku nyebut nadai sempadan. Nadai sempadan, nadai atur, mayuh jalai, mayuh chara. Ya. Tama ngagai neraka, tama ngagai pengerusak, besai jalai. Ya, besai nadai nadai utai dagang. Ulih dikereja magang. Semua utai ulih dikereja magang. Keno ke tanya nuju ke kini? Nuju kini? Aku nanya baru, okey? Jalai luas, jalai besai, nadai sempadan, semua utai ulih dikereja magang dia dia. Nadai atur. Ya, gambar ke sempadan betul kan? Enti nadai atur, nama pengawa utai dia dah? Suka ati memasuk dia kan? Amat enda? Sempadan suka ati. Okey. Tang nya nuju ngagai kini? Ngagai pengerusak. Tang dinga tu, tang tama ngagai serega bisi atur. Padang urang sepiak bisi atur. Ingat lagi bisi atur. Nama atur iya? Ya, atur iya Tuhan madah semina nengah iya aja. Nengah sapa? Semina nengah Jesus siku aja. Jesus nyebut ba John 14 ayat 6, Aku mah jalai. Aku mah pemenal. Aku mah pengidup. Ya, pengidup. Udah nya buka ngagai Matthew. Diatu aku ngasuh kita macha iya enggau inggal. Matthew 7 ayat ke-13 ngagai 14. Okey, buka dia tu. Satu, dua, tiga. Okey, ngetu dulu. Okey, sertai au. Anang berkedumu ya. Okey, okey. Satu, dua, tiga. Aha. So leka jaku dia jalai ti besai, jalai ti luas. Ya, mayuh orang nengah nya. Mayuh orang nujah nya. Tang jalai ti sempit sereta mit, mimit. Tang nya nuju pengidup, pengi nuju serega. Amin. Wow. Menyadi dalam Tuhan, peratika leka jaku dia. Ingat, kitai ngingatka hari Krismas. Bejaku pasal Tuhan madahka berita manah laban nengah Jesus kitai bisi pengelepas, kitai bisi pengelantang, kitai bisi pengidup. Jaku tangkan tadi anang ngembuan ati kiah. Leka jaku ditu nemu tiga tu nyebut jalai ngagai pengerusak besai. Jalai ngagai neraka besai. Nadai sempadan. Sepeneka orang ulih masuk. Mayuh orang nuju nya. Peda kitai ba dunya tu nama utai ti nyadi. Peda pengawa orang ba dunya tu nama pengawa orang. Tang nama jaku Tuhan ngagai kitai? Jalai ngagai serega bisi atul. Atul iya nengah Jesus Kristus. Amin. Nengah nama? Nengah Jesus Kristus. So puin ke bi sebut ka jaku Jesus pengadang aku. Enggau ingat lagi, Jesus pengadang aku. Ba bup Rom, bab ti ke 15 ayat ke ayat ke 8 terus ngagai ayat ke 11, eh, 12, ditu nerang ke kitai pasal Jesus ti nyadi ke pengadang. Amin. Nerang ngagai kitai pasal Jesus ti nyadi ke pengadang. Ba ayat ke 12 nyebut, leka jaku dia madah kita ulih macha nya. Pulai lagi baca. Okey, ayat ke berapa tadi? Bab ti ke-15 ayat ke 8 ngagai 12. Leka jaku dia ayat ke 12 ingat Leka jaku ditu Jesus nyadika pengadang. Ba ayat ke 12 nyebut, kitai manggai ke pengadang kitai ba Jesus Kristus siku aja. Amin. Laban mesej pesan ti disebut ba Rom nya tadi tu madahka Jesus nyadika pengadang. Ya. Enti nadai Tuhan Jesus, bekeni ke pengadang ulih datai ngagai kitai. Bekeni ke pengelantang ulih datai ngagai kitai. Pengelantang ba runding, pengelantang ba ati kitai, pengelantang ba tubuh kitai. Kitai nguna pengelantang ti datai ari Jesus ti nyadika pengadang kitai. Our hope. Nama reti leka jaku pengadang? Reti leka jaku pengadang, kitai arap, sebut leka jaku arap. Ya. Ke nama utai ke disemaya ke Allah Taala nya diempu kitai. Amin. Nya diempu kitai. So dinga tu, ya, dinga manah-manah Jesus siku aja mah pengadang kitai. Nombor dua, leka jaku dia madah ba ayat ke-8. Ya, ayat ke-8. Kristus tau dikarap padang ngurus pia. Kristus tau dikarap ba ayat ke-berapa tadi? Ayat ke-8. Jesus tau dikarap. Enti kitai macha ayat ke-lapan dia madah, Laban aku madah ngagai kita, Kristus bekereja ke orang Judah kena mandangka Allah Taala endang tau dikarapka, ngambika Iya ngamatka semaya ti udah digaga Iya enggau aki ini kita. Peratika jaku ditu, madah Jesus tau dikarap. Nyangka mensia bejanji au diatu pegila ulih nyadi belau. Amat enda? Nya mensia. Tang Tuhan lebuh iya besemaya ngagai kitai, lebuh Tuhan besemaya ngagai kitai, au sehari tu pegila mega au. Lusa mega au. Tulat lupat minggu taun nyin ila mega au belama. Laban iya Tuhan, siti utai ti enda dikereja ulih Tuhan iya enda B U L iya enda bula. Iya ngamat ke semaya iya. Tu mah Tuhan kitai. Padah ngurus pia. Tu mah Tuhan aku. Tuhan aku tau dikarap. Amin. So message ngingatka kitai pagi tu. Dinga mana-mana. Tuhan kitai tau dikarap. Lalu leka jaku padah dia iya nya anang ngasuh ati kitai was-was. Jaku laut nya kan, anang ngasuh ati kitai was-was. Anang ngasuh ati kitai kakang-kakang. Padang resepia anang kakang-kakang. Anang alang-alang. Anang setengah-setengah. Anang nyilu kuku. Amin. Anang setengah tiang. Apus ke tiang. Ya. Bisa orang ninga aku? Padang lu anang setengah tiang. Jaku pasal setengah tiang. Kita ditu batu tujuh. Lebuh orang ninga batu tujuh. Okay. Mayuh macham utai nyadi. Utai ti nyadi sekali sehari nya kami benung meeting press conference orang datai. Tang puji Tuhan ke orang nya enda meda tak niki indu siku. Nama kebuah iku tak maya nya gia niki aku enda kala meda ngelama baru iya nya kini. Tang bala bukai madah enda enda baru nya pasal selalu nya ke. Okey. Dia indi bendar indi enggau iya ngelindung iya kin. Pansut pansut dah lagi enti enti dia nak tama lagi kami report polis. Takut ke tudah tuai. Minta duit minta duit. Akai aku madah ngagai ini giga gari ke iya. So sampi aku dinga bala raban ditu bala cikgu-cikgu ke ditu sedia ke gari kitai au. Laban kadang-kadang bisi enda chukup gari atau ke nadai gari. Okey, so pada dinga utai nya. Tang ha aku Okey. Enda kebetulan. Enda kebetulan kota kitai tu dikumbai kota Sentosa. Padah leka jaku Sentosa. Nama reti jaku Sentosa dah? Damai. Peace. The town of peace. Okey. Kota Sentosa. Lebuh kitai bejalai sehari nya, bejalai okay, hari minggu nyin kemari, YB ngingat ka aku, Pastor ku iya, nama enda kebetulan kota kitai tu dikumbai Kota Sentosa. Peda tema kita nya. Nama nya dah Jesus Raja Damai. So, iya aku enda nemu kaul enggau Tuhan, okay? Tang utai ke temu aku Ya kitai ukai semina profesi. Tang kitai nyebut nama nya amat nyata ba dunya kitai Kota Sentosa tu. Amin. Wow. Lebuh kitai bejalai sehari nya, sapa ti gagit agi? Ingat, ya, ya semua bala gagit magang. Tang lebuh kitai baka ke U-turn ba endur siti, orang ti makai dia nya nya nang kedai sida iya semua, orang nya ti paling gagit peda aku. Amat enda? Lalu lebuh bala laban nya nadai mayuh kengka mayuh ke nama ti ke di disedia ke bala bisi seribu iti you know. Orang dia gagit amai nerima nya diberi ngagai sida iya. Wow. Dalam nya ukai semina sweet aja ya gula-gula tang leka jaku Tuhan. Lebuh maya kitai bejalai, wow. Aku cukup gaga ati. Lalu kita nemu nama suggestion YB madah, ku iya madah, Pastor, next year, okay, gaga dua hari kita au, nyok iya. Gaga dua hari. Hari keterubah ku iya, hari keterubah open house. Wow, open house. So suggest komiti madah, eh, bala komiti aku madah ketu, ketu open house kitai. Kitai open house lebuh tang anang meri makai tapau. Enti tapau sida nerima tapau lari. Ya, sadung. Sadung. Lebuh nya sedia ke hall manah. Hall manah endur sida iya duduk. Udah nya ba stage gaga sketch, gaga message. Ya, gaga worship. Wow. Sida ya ninga jaku Tuhan sambil makai, makai pengidup rohani, leka jaku rohani mega. Amen. Enda ke bisi erti agi kan? Amat enda? Ya. Wow. Tang lalu siti da mega. Siti da narit-narit orang. Okey, tau tunda ila au, semanggang dia au. siti da aku ka berandau enggau bala. Nama ti ti nyadi tu da peda aku. Okey, sida main. Main tikau, butul setengah butul. Tikau main tikau ke nya lalu uh, uh, enti orang butulnya ulih berdiri, sida iya ulih ngambi Laki okay laki draw nama blessed draw. okay. Lalu bisi utai ke disediakan din iya nya beras kini uh, minyak kini biskit kini semua. Okay. Enti sida bulih nemu ngadu nya sida iya bulih nyin. Tang bisi sekat ari 10 taun ke baruh enggau lima 50 okay lah orang indu ah laki enda tau. Oh, 50 ke atas ah, nya nya ti qualified enggau dia. Laban ti iya rumpas oh gaga dah nya ngempu nya dah. kan mesti bisi limit ne ya. So nya iya nya taritan. Lalu dia kita deka ngubah kota Sentosa amat kota Sentosa ukai batu tujuh. Amen. Wow, aku berandau enggau chairman, chairman uh, MPP. Okay, madah eh nengah YB nyamai berandau enggau orang ti kita kediri pedih berandau enggau orang tu dah. Aku madah masa chairman, kaya nama utai ulih digaga api semua kayu manah-manah mai ba batu tujuh ba kota Sentosa tu. Anang batu tujuh au. Ba kota Sentosa tu gaga api beri nya baka ba ba um, uh, pen, okay, kota uh, nama mana pasal den de pasal den okay, kayu ke de bungai orangnya okay, ba, ba, ba Padang Merdeka pedungan okay, ba kayu ba pedungan dia okay, ba pedungan kita medaknya kan lalu ku madah Masa chairman ulih ulih ngadu ke nya ka? Ya, ulih. Wow, puji Tuhan. Lalu aku madah enggau YB, mesti gaga siti nama nya Christmas tree kitai. Aku ka manding enggau bakih siku tanda nyamai manding orang kan. Okay, uh, madah ngagai enggau law dia ke ba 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 Kuching Kuching Central. Eh, seberai Kuching Central dia. Besai amai nya dia. Okey, ku madah saya suggest dengan iya. Gaga siti besai ba kitai Kota Sentosa. Lalu nya nyadi event of the year. So tiap-tiap tahun kita ngaga nya. Ya pama agi ngaga. Okey, ba hari kedua baru kita bejalai ko ya. Meda baka enti bala anak lelak. Tang iya ti bisi tuju agi. Iya nya Kitai meri makai ngagai semua orang. Udah nya kitai ngaga sketch, kitai ngaga worship, ha, tiu. Okey, group kita nya ila okey. Okey, ngaga worship, ngaga presentation. Wow. Aku nu tingat ka bala kitai suba bala kitai besebut ka sketch ditu kan. Okey, sketch, nemu tu aku sketch kan? Ya, drama. Okey, drama. Kebuah aku nyebut nya, lebuh maya aku praktikal ba Thailand, ngagai Chiang Mai, ngagai universiti ba Chiang Mai dia, kami orang ngemai kami kia, sida iya ngaga sketch based enggau prodigal son. Okey, anak ti tesat, tang sida iya ngena prodigal daughter. Sida iya contextualize it. Ya, kitai nemu nama ti nyadi ba Thailand kan? Ya, orang indu mayuh macam bejual diri, ya. So sida iya ngena uh, namanya prodigal daughter, anak ti lenyau tang pulai baru. Lebuh sida iya meri sketch nya, aku bendar nya ba. Nama kebuah baka real Pengerusak lalu utai ke sebut aku ditu, kitai identify nama pengerusak ti nempuh bansa kitai diatu. Ti benung menempuh menua kitai. Gaga ke sketch. Amin. Digaga ke sketch. So orang ti rasuh aku uh, ngemata ke nya, kita ulih nyadi ke tim iya, uh, Henry Tobas. Ya. So ulih nyadi ke tim iya ngagai bala ti ka madah ngagai aku. Okay. So awak ke utai ti besai terus nyata nyadi meri pangka ti besai ba menua tu. Awak ke menua kitai amat-amat meri bisi pengadang ba menua kitai tu. Jesus tau dikarap. Amin. Poin yang keempat, semaya Allah Taala enggau aki ani enggau aki ini kitai kelia dikamatka. Sebut ke jaku dikamatka. Okey, nya ukai semina nubuat. Tang nubuat nya dikamatka nengah Jesus Kristus. Lalu mesej Krismas tu bejaku ke pasal semaya Allah Taala dikamatka nengah Jesus Kristus. So lebuh kitai ninga mesej ti mesti nya dikamatka, nama utai ke patut dikereja kitai? Utai ke patut dikereja kitai, kitai mesti muka ati kitai. Sebutka jaku muka ati kitai. Nama kebuah aku nyebut muka ati kitai? Awakka ati kitai enda tetutup lalu lebuh mesej iya ke dikamatka nengah Tuhan Jesus tama ngagai ati ti tebuka nya, dia ati ti tebuka nya deka ngasaika penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Amin. Lalu nya ti disebut aku utai ti munyi tu. Kitai ti ngasai ke ke Jesus. Tiap iku kitai ti ngasai ke Jesus ba pengidup kitai. Pengarap kitai nya ti enda ulih digugat. Digugat utai ba dunya tu. Ingat Ingat leka jaku tu. Nama suara ti didinga kitai, nama utai ke dipeda kitai ba dunya tu, selalu enda suara nya utai ke dipeda kitai nya menggugatkan ya, selalu menggugat iman kitai. Tang ngagai kitai ti nemu nengah Jesus semua semaya Allah Taala dikamatka ba pengidup kitai. Amin. Nama tadi? Dikamatka nengah Jesus Kristus. Poin yang kelima, Baris kesembilan. Amen. Poin kelima ba baris kesembilan, aku rindu ba poin kelima. Lebuh kitai muka pintu ati kitai, nengah Tuhan Jesus semua semaya Allah Taala dikamatka. Nengah pengidup nuan, Allah Taala dimuliaka. Nya reti leka jaku ba baris kesembilan ditu. Ngambika kitai ngemuliaka Allah Taala. Nengah pengidup kitai, iya ti lama udah nadai agi tang iya ti baru udah datai ba pengidup kitai. Tu dikumbai aku mensia ti baru iya ti udah diubah. Pengidup ti baru tu, pengidup ti baru tu ti ngereja pengawa ti badas. Pengawa ti badas nya ti meri mulia ngagai Allah Taala. Amin. Padah enggau sepiak orang sepiak, nuan meri mulia ngagai Allah Taala. Ingat agi, Pengidup nuan meri mulia ngagai Allah Taala. Nya kebuah ngelama tu aku nyebut utai munyi tu. You have a message. Nuan bisi message ti dibai ngagai dunya. Kan? Aku preaching nya kan? Nuan bisi message. Nuan bisi pesan. We have a message to tell the world. Wow. Kemari aku rindu ninga leka jaku uh, Datuk Bishop Donald nyebut utai ti munyi tu. We have a message. We Christian beyond, ko iya madah, beyond politics, beyond Nama nak nilai ba dunya tu? Wow, aku ninga wah Datuk nyebut nya neh. So good. Ya. Erti jaku nya, leka jaku nya, ya bia nadai enti ka ngemetul ke utai, ya ngemetul ke utai laban iya nangi ke Tuhan. Enti iya deka ngena pengidup iya nya, pengidup iya. Ngemulia ka Allah Taala ari iya ti ngemetulka nama utai ti patut dikemetul. Iya nyebut iya, iya nadai was-was. Amin. Iya nadai was-was. So, nama utai ke dipeda kitai ditu? Aku tadi ku nyebut, we have a message to carry. Kitai bisi nama tadi? Message. Nama reti, reti empat jaku message dah. Ha? Lebuh message, mayuh konten message kan? Amat nak? Ya, kitai bisi message. Okay? Message kitai kena uh, ngambi ke kitai ngemulia ke Allah Taala. So nama message kena kitai ngemulia ke Allah Taala. Okay, jaku tanya dia. Nama message dikena kitai ngemulia ke Allah Taala. Ayat ke-9 ya, ngambi ke kitai ngemulia ke Allah Taala. Nama message? Leka jaku Tuhan, you have a message. Nuan bisi message. Reti nya berita manah iya ke udah di dalam nuan. Berita manah iya ti meri pengadang iya tu udah diterima nuan. Lalu nemu lebuh nuan ngereja nya tadi simpul enggau leka jaku siti nya dikumbai kereja badas. Amin. A good work. Nya ti dikumbai kereja badas. Lebuh kitai ngereja pengawa kereja badas, nya ti nyebut nya ti ngasilka pengidup kitai ngemuliaka Allah Taala. Amin. Awakka mesej musim Krismas tu. Okey, chunto, okey, Krismas tu nama mesej Krismas? Cuk. Okey, ngingat ke okey nama agi. Ha? Uh, Jesus sudah lahir. Je. Bersampi ba. ha? Ya, nama message Christmas. Joy to the world. Nama lah. Nama message Christmas kira. Okey, cikgu. Nama message. Mengingatkan kita akan kedatangan Tuhan Yesus yang kali pertama untuk mendamaikan manusia dengan Allah um, dan juga untuk Mendamaikan kita. Betul? Nang amat? Okey, message awak ke kita berdamai dengan Tuhan. Message Christmas mega bejaku pasal message pengerindu Allah Taala. Amin. Amin. Message Christmas. Lalu message enti Tuhan leka jaku Tuhan nyebut, you have a message. Nuan bisi pesan ti debai. Nama pesan nengah pengidup kitai tu dipadahka ngagai orang dunya awakka nama Allah Taala dimuliaka. Nengah pengawa kitai kan peace tadi, kedamaian, pengerindu kan amat enda pengawa semua nya pengawa ti badas. Meri pengelantang, meri penyenang, meri pengadang, amen, hope ngagai orang. Amen. Tu iya nya message. Okay. Puin ke uh, enam dia, ba puin ke enam. Ya, message tu dituju ngagai semua bansa. Padah ngurus pihak dituju ngagai siapa? Ngagai semua bansa. Semua bansa bela diberi peluang magang. Padah ngurus pihak, semua bansa diberi peluang magang. Nya kebuah ba ayat ke 10 dia madah. Okey, ba ayat ke 10 leka jaku dia madah. Laban kita ti bansa bukai sama enggau nembiak Tuhan diberi peluang tama ngagai Perintah Allah Taala lalu ngasaika pengelantang ti disemayaka diempu ngagai tiap iku orang ti ke arap. Diempu ngagai tiap iku orang ke arap. So pengadang tu, mesej tu ungkup semua. Lalu ngagai tiap iku orang ti arap, sida nya deka nerima pengidup iya ke disemayaka Tuhan ngagai kitai. Nya kebuah menyadi dalam Tuhan, awakka pengidup kitai ngasaika pemanah Tuhan. Iya ke semaya ke iya ngagai pengidup kitai. Message Christmas bejaku pasal pengerindu iya. Peace. Pengada peng, uh, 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 pengelikun iya. Ya. Tu rekumai kita simpul ya berita manah ngagai dunya. Ba minggu nyila, okay, kita deka bejaku ke pasal bekeni ke iya merintah dunya tu. Ya, bekeni ke iya merintah tu diambil kita ba Isaiah 9 bab ti ke 6 ngagai ke 7. Bekeni ke Allah Taala merintah dunya tu. Tang pagi tu, tu dah cukup dah pegai kita. Message Christmas, ya meri peluang, meri ruang ngagai tiap ikut kita. Amin. Ya meri kita peluang. Tang utai ke dasuh ya tadi, anang kia. Anang kia. Laban ati ti kia ulih nagang berkat datai. Ati ti kia ulih nyadi roadblock. Ati ti kia. Nama utai tersebut Allah Ta'ala nak diasai ke kita ba penghidup kita. Nyangka ditemu kita tang kita nak experience ya. Tang utai kerka kita ukai semina nemu tang deka experience ya. Deka ngasai ke ya. Aram kita berdiri. Ingat Jakob tu Jesus mah pengadang kita. Lalu ya Tuhan ti tau dikarap ke kita. Tuhan ti tau dikarap ke kita. Tuhan bersemaya ba beratus tahun beribu tahun ti udah nengah Nabi Isaiah. Ianya juru selamat dekat datai. Haleluya. Tuhan, terima kasih ke Jakob Tuhan. Terima kasih ke nama ajal nuan ngagai kami pagi tu. Tiap ikut orang diberi nuan peluang Tuhan. Tiap ikut diberi nuan peluang. Tang leka jakuk nuan nyebut. Anang. Anang kita datai ngau ati dikit. Tang kita datai ngau ati tik terbuka. Anang kita ingat datai ngau ati tik kakang. Tang ati tik penuh ngau pengarap. Anang kita nyadi orang tik mancal ngai ninga. Tang awak ke pagi tu kita ngembuat ati ti dekat diajal lalu ati ti dekat belajar. Diajal leka jakuk Tuhan ti nempak ngagak kita. Lalu leka jakuknya ti terus ngiring kita ngagai semua pengaman. Lalu pengaman nya ti dasai ke kita. Ya nya semaya Allah Taala amat nyata nyadi bak penghidup kita. Berkat berkat tiap ikut kami di Tuhan. Engkau berkat ti datai rinduan. Thank you Lord. Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Justrukan hidupku, murnikan. labuh ba pengidup kami Tuhan. Lalu pengidup kami nyadi tanah ti ami. Lalu genap leka jaku ti labuh dia deka mansutka buah. Deka tumbuh galak lalu akar iya dalam lalu ngunjam lalu dengkah nuan tumbuh ba tebing sungai. Nama pun oh Tuhan badai kemarau ribut diau balai ti datai kami enda takut laban akar kami ngunjam dalam. Laban kami bisi Jesus ti nyadika pengadang kami. Laban iya ti meri pengelantang ngagai kami, pengelantang ngagai runding kami, pengelantang ngagai pengidup roh kami, pengelantang ngagai tubuh kami tu Tuhan. Nya alai pagi tu kami besampi semua tubuh ti sakit digerai ke dalam nama Jesus. Semua tubuh ti lemi digerai ke dalam nama Jesus. Tuhan, pengelantang nuan datai ngagai genap iko kami. Lalu pagi tu kami enggau pengarap Nerima jaku pengelantang Nuan. Nerima jaku pemenang Nuan. Nerima jaku kereja ajih ti datai ari Nuan. Terima kasih Apai. Puji, basa, mulia ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Roh Kudus. Nuan melayani kami sesuai dengan keperluan kami secara peribadi. Ba Misa Christmas pagi tu, Jesus datai. Nyadika pengelantang. Jesus datai laban iya Allah Taala ti balat rinduka kami. Jesus datai mendamaikan kami dengan Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Lalu pemulai kami hari tu kami besampi Tuhan ngelindung kami. Tuhan mungkul ke balut kami. Lalu jadikan hari tu hari ti penuh enggau pengaga dalam pengidup kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. Semua nyebut. Amin. Terima kasih. Ketemu baru ba minggu ti datai. Gaga ati nyambut bulan hari Christmas. Tuhan, terima kasih. Tuhan berkati kita semua. Amin. Lalu bertabik jari ke pangan diri. Haleluya.